Hola, me llamo Garo, bienvenidos a mi segunda clase español creol. Comme anoye, moi le Gao, bienvenue dans deuxième cours, deuxième clase español creol. Moya. Hoy día nos vamos a aprender juntos el alfabeto del creol. Alfabeto creol. Alfabeto creol. Alfabeto creol. Alfabeto creol. El alfabeto creol cuenta 32 letras y sonidos. No es como en español, vocales y consonante. Son letras y sonidos, el creol. Letras y sonidos. El alfabeto del creol no tiene la C, la Q, la U, la X. No lo tiene. Encontramos la C y la H, la U en combinación de letras. Yo creo que con capacidad de cada uno le va a aprender muy rápido. Para la Q y la X no existen en el alfabeto del creol. No existen. Nunca no nos vamos a encontrar una palabra que escribe en Q y X en creol. Nunca, no existen. La K reemplaza la C. No existe la C en creol, pero la K reemplaza la C. Se reemplaza por la C. Encontramos la C en combinación de la CH. Por ejemplo, chat. Chat significa gato en español. Chat. Así que encontramos en combinación de dos letras, la C y la H, le damos chat. Chat. Gato en español. Chat en creol. Gato en español. La U reemplaza la I. Por ejemplo, public. Public. Público. En español, público. En creol, public. En combinación de esos sonidos nos vamos a encontrar algunas palabras. Los sonidos reemplazan vocales. No hay vocales en el alfabeto del creol. Hay sonidos. Vamos. Sonido U es la O y la U. U. Solamente U. Es como si tuviera solamente la U. U. Un. Es como si tuviera solamente la U y la N. Un. Todo eso juntos, un. Ejemplo. Ahora, esa es la we. Ahora, ejemplo.
La O y la U, así sonidos. Una palabra dice fu, fu, así la pronunciación. Fu, loco. Useyomun fu, useyomun fu. Él es una persona loca. Fu, loco, fu, loco. Yun, yun. Es como si así. Yun, yun, que significa uno, uno, uno. Yuit, yuit. Ese es mi celular. Disculpen porque alguien que me está llamando. Ya bueno, nos vamos a seguir. Yuit, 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 que significa 8. Yuit, yuit, 8. Ahora nos vamos a ver los consonantes, que se llamamos solamente letras. Vamos. La A es igual en creol. A. A y la N. Solo un sonido. Ese es sonido. A. Se pronuncia A. La B es igual. En español, igual. La C y la H. Sh. Sh. Es solamente una sola letra. Sh. Sh. La D es igual. D. La E igual. E. E. Con ese acento. E. E. La E y la N. E. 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 La F. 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 En criol. F. F. La G. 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 G se dice en creol. G. La H. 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 La I. I. Igual. La J. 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 La K. K. Igual. La L. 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 La M. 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 La N. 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 La N y la G. Ñ. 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 La O. O. Igual. Hay O. La O. O. Se escribe así. O. O. La O y la N. O. O. La O y la U. U. Esas dos letras. U. U. Solamente U. La pronunciación. U. La O y la U, la N. Un. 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 La P igual. La R. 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 Con el tiempo, yo creo que les van a acostumbrar. ¿Ya? Vamos. La S. S. Es como dos S. S.
S. La T, T igual. Igual en español, igual en creol. La O y la I, la U y la I, oui, oui. La U y la I, oui, oui. La V, V, igual, V. La W, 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 W. La Y, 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 Y. La Z, Z. Como una cosa, Z. Z. Ahora nos vamos a aprender cada una palabra de esas letras, una palabra de cada de esas letras para aprender a pronunciar las letras en creol. Ya vamos para aprender más. La A es igual en español a. Avión, avión, que es avión en español, avión, avión, avión en creol, avión en español. La A y la N, un, ampoule, ampoule, ampoule. Como para pronunciar ampoule, que significa ampolleta en español, ampolleta. La B, B igual, bush, bush, bush. Así, como así, bush. Ese para pronunciar. Bush, que significa boca, boca. Bush en creol, bush, boca en español. Bush en creol, boca en español. Ahora la C y la H. Sh, sh. Chat, chat, chat. Significa gato, gato. Chat, chat. La D. Dent, dent. Diante, diante. Dent, dent. La E es igual a E. Estómago, estómago. Estómago, estómago. E, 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 E. Fa, ve, fa, ve, ve. Favor, favor. Ese en creol y español. La E y la N, médecin, médecin, médico. La F, F, farine. Significa harina en español. Harina. La G, G. Garage, garage. Garaje. Tenemos una palabra de práctica que dice: estoy feliz de aprender otro idioma. Pero en creol, muy content apprendre une autre
log. Y yo creo que los otros letras del alfabeto, yo creo que más adelante nos vamos a aprender más. Ya bueno, gracias, hay que compartir el video y también darle like y yo también espero a sus comentarios. Y a chao por un próximo de video. Gracias, chao.